Прыпынак, дыспетчарская станцыя Сямашкі. Паважаныя пасажыры, тралейбус рухаецца па маршруце нумар 31. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — девятая больница. Прыпынак, девятая больница. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Ручай Мышка. Прыпынак, Ручай Мышка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Чыгуначная. Прыпынак, вуліца Чыгуначная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — аўтастанцыя Паўднёва-Заходняя. Прыпынак, аўтастанцыя Паўднёва-Заходняя. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Уманская. Прыпынак, вуліца Уманская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — станцыя метро Міхалова. Прыпынак, станцыя метро Міхалова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — каледж прамысловасці будматэрыялаў. Прыпынак, каледж прамысловасці будматэрыялаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Янкі Брыля. Прыпынак, вуліца Янкі Брыля. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Глаголева. Прыпынак, вуліца Глаголева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — газанапаўняльная станцыя. Прыпынак, газанапаўняльная станцыя. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — сілікатны завулак. Прыпынак, сілікатны завулак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Роддом. Прыпынак, Роддом. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — дыспетчарская станцыя Адоеўскага. Прыпынак, дыспетчарская станцыя Адоеўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — станцыя метро Спартыўная. Прыпынак, станцыя метро Спартыўная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Пятра Глебкі. Прыпынак, вуліца Пятра Глебкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — педагагічны каледж. Прыпынак, педагагічны каледж. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Цімашэнкі. Прыпынак, вуліца Цімашэнкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Станцыя метро Кунцаўшчына. Прыпынак. Станцыя метро Кунцаўшчына. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Бараноўшчына. Прыпынак Бараноўшчына. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак мікрараён Кунцаўшчына. Прыпынак мікрараён Кунцаўшчына. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак станцыя метро Каменная Горка. Прыпынак станцыя метро Каменная Горка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Поликлиника номер 26. Прыпынак Поликлиника номер 26. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак диспетчерская станция Кунцаўшчына. Концевы. Прыпынак диспетчерская станция Кунцаўшчына. Концевы.